isi doktor di porbadia. Perjulu, buasa hita makarikoton puasa ni tot di porbadia. Padiahon, tot di porbadia maparbadia hita. Pertuluhon, tot di porbadia mangaramoti hita di hapor siang nasito. Isi doktor di porbadia. Tot di porbadia i maribata setara doot amanang anak. Tot di porbadia ima pribadi patuluhon di bagasan hasi tulu sedeun ni debata. Natakui do bawasana narap do ama anak do tot di porbadia ima mangulahon karya haluauni di kita. Ihata hapor siapong gul patuluhon di kapismus mamet Dr. Martin Luther dirok au porsea di tot di porbadia jala adung sada huria nagadia huria hato panihala Kristen akta nagadia dohot dihasi saani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu do sugut daging halak nomate dohot dihanguluan naso rasuda di delapan ini nadi perhati turuhakku do naso terbayar al porsia di Yesus Kristus Tuhanku manang madapotkan ibana yang gotun sian roha-rohaku manang sian guguku sendiri alai na jinoni to di porbadia idu au marhiti siap barita nauli leho to asini rohana patiurhon rohaku di porbadia idu rohaku jala dipatotkan do au di bagasan hapor siaun nature idus tu nabi nahen nai noaeng saha tu halak sudi halak Kristen na di kanoon ai di jodoh nasida jala dipatungu jala dipatur do rohana sida jala diparbadiai jala dipatotong do nasida di Tuhan Yesus di bagasan hapor siaun nasasada natibori aku ini buas do rohana manesa dosaku ganupari o di dosa ni akka dong aku na porsia ini panguluan na do au di ari parpudi o di nasa na mate dumile honon na do tuau doho tu nasa na porsia di Tuhan Yesus panguluan naso rasuda lima na tutusi tutu barita nauli manang na Injil lima sarana metode di porbadia manguda paingoton kita tuhata ni debata dan marihiti akka pengalaman ni John tot di porbadia do majauhita lahu maka porsia Yesus Kristus marihiti barita nauli yang alami gugutta asa porsia alai alami pajoni tot di porbadia do papungo kita di bagasan sada puluhan na marguar kuliah nagadia umuan ni akka halak Kristen nagadia tot di porbadia do namaniuri rohata lahu marliga manadda huhuk mangulokon si palua di kita namate jala mulak mangulu humokot kita tot di porbadia do namata badia kita marikite manupa hapor siau di bagasan dirita nama ngurupi kita asa mangulu di bagasan hagadiaun saha tu nama buah kita Tuhan heon dohot hanguluan nama otong buasa hita makarikoton puason itu di porbadia Tuhan Yesus lunga mangalehon hase saani dosa dohot hanguluan nama otong tu kita jolma debata menawarkan pasu-pasu notu sudah kita secara cuma-cuma menang gratis sudah silehon-lehon naik lunga gadi punata ketika kita porsi di Tuhan Yesus gadi sipadua di kita alai kalimat matong so terbaik kita porsi di Yesus manang rupi ibana marihiti parbina Tuhan do buku sendiri alenyaha pada dasarnya sifat ala menjolma arung tuh perjolo buta secara rohani dan boy kita manida marang porsia tu hasitongan ni debata bota beren bisa ada Korintus 2 ayat 10 paduahon mate secara rohani dan adong gugu ni jolma rotu debata jala mangulu gabiana konna tagereng mandi Yesus 2 ayat 1 patuluhon najulu musuh ni debata kita jala jolma madok katakan tidak tu debata jolma selalu menentang debata jala bahkan dan oloro ibana tunggu dua kita balik kemanginan bisi alami do ola to di porbadia do nagu nabuan halak dari porsi itu Tuhan Yesus dohot nangalihon pasu-pasu naung dihamonakon Yesus kita paduahon
Tot di porbadia do nama perbadia kita. Ulau na ulit siya tot di porbadia ima lahu ma perbadia kita manang menguduskan kita. Tot di porbadia majung kita marhite barita na uli manang na injil. Mangbuko kita laurotu Jesus jala porseya tu ibadah. Alani indo kita gadi bui majalo pasu-pasu nau dihamunakko Jesus ihita ima haluauni. Tot di porbadia do namani riru hatta. Tuduhan bahwa sana kita membutuhkan seorang juru selamat. Tot di porbadia manugu-nugu kita menada jala maka porsiai barita nauli. Ibana mangalehon ha porsiau tu Jesus lahu maka porsiai Jesus sipalia. Dini dibuan kita maka porsiai Jesus. Taruli mahita di hasisami dosa jala gadi badia kita alan hasisami dosa. Tot di porbadia do tau bahwa kita ditauba marbalik siang pangalas yota gadi mangulu na baru gadi anak ni mata di mulutkan na baru dilehotot di porbadia di kita hagubuon lahu mangulahon parulo na denggan na pasangat po di bata parulo na denggan ima parbuni haporsiaon tot di porbadia terus karinjo di bangsa kita mangurupi kita lahu bertumbuh di nala pasangat po di bata markite ngulu na daria manang hidup kudus. Patuduhon tot di porbadia mangara kita asa tetap kita iha porsia masito. Jadi tot di porbadia nak karen terus mangura dia sedirita asa porsia tu Jesus ibana mangara modi ha porsia tu sahat ujunna tot di porbadia pengo to kita tupa video nang tajalo di kita nang tardiri songon mampai pa video ni di majol mana rubi di lonokon rapon dohot dosa dohot akahazahatutta ini ma jol mana baru na bangulu na bangulahon lamoni rohani di bata di bagasan Kristus balita nauli na di baritahu takas dohot jelas manang lampurni na ngula dotot di porbadia lahu mabuah kita tu panol solion dohot panopotoni dosa dohot di hasisani dosa akiriman di bagasan haporsisiaon di ahikeole Kristus Yesus Tuhan. Ini diperbubuh hatta maida saluhutna. Amin oras ma di saluhutna.